Ndirimba ivuga ngo ndabiyamye. Ni bande wiyamye? Bako nugufisa basi. Nimba muzanywe n'amajambo y'urusaku ndabiyamye. Nimba muzanywe n'amajambo yo kudutsanya ndabiyamye. Nahisemo kugendana n'uwo nkunda nitaye ku majambo y'abaduponda insaku n'ibihuhi iwacu ntibikunda. Yama ni kwa kundi nyine ndabiyamye. Bo ngo mana yanje utavuze ko ari Imana yaremye isi. Yes. Kuko Imana ni nyinshi. Imana ni nyinshi. Aho tuce tubagirwa ko mbere. Nimba ukeneye gusenga, umuntu wese nimba akeneye gusenga, akavuga ngo mana yanje, agahereza aho nyine agacavuga ibindi. Jewe ntitujana. Tuzakuyivuga ukayidefinisha ukayirobanura mu Imana. Yes. Vuga ati mana yanje. Uveje kuvuga mana yanje ugereka ko umukunzi wawe utegeza kumuba hafi ukamupfumbatira. N'umukunzi wawe urukundo rwaratimbyira abantu ntibakirufise. Rero bigatuma abantu badakunda kubizera mwebwe baririmbye ngo urumva hanya gufata umuntu imbere y'ikamera. Uko kenshi aravuga ngo muzana ubukobwa bwiza cyane. Mwanya mugatororokanye nyene. Imana yararemye, Imana yararemye ngo umwana mwiza asumba abantu ubwiza. Ibyo rero gashabitse abantu batabizera ngo usanga ngo hajya. Ibyo nibyo none yo gushutinga ngo hari ibindi bishabikurikira. Aho wapi? Aho reka tuvuge gutya. Uyu munsi je nishura rero bitandukanye n'ivy'abandi bishura. Uko bon dufatire nko kubaririmbyi biwacu sinkira kubavuga amazina. Besho babajije ico kibazo bakunda kwishura bavuga ngo abantu bubu ngo ntibaririmba message nziza. Ariko jewe siko ndabibona. No. Mbere message zihari no munsi kubwiza bwazo, sivyo? Burasumba. Ariko ngisumba ziriya za. Reka ndabikubwira ingene bimeze. Reka ndabikubwire. Amatata bajya bose baratubereye inyenyeri mu gihe cyabo. Yego, mu gihe cyabo. Ariko none ubu abantu baririmba kera ntibahari. Ntibakihari ntibaririmba. None bo kubereka izimara umunsi umwe ubu. Nabo barahinduye. Nabo zimara indwi imwe. Turabafise n'ubu ntabo mvuze. Muga turabafise barasohora. Ariko nkabakiri umwe bari indirimbo ntabwo ari nka kera. Ariko ndakwereka impamvu rero. Impamvu niyo ngomba ndakubwira. Turabaramukije turabaye mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho muherereye. Turabizi ko muri benshi mukunda gukwikana ibiganiro byacu, ibiganiro bica kuri The Story Room TV. N'uno munsi rero turagarutse, jewe ndi Felix Albert, inyuma ya kamera hari muhinga wacu Herman. Rero turabahaye kaze turabaramukije uno munsi kandi dushimye kongera kuvugana namwe kuko turazi yuko hari haciye iminsi mwari mutumisinze mwakwifuza ko twongera tukagaruka tukabaha n'ibindi biganiro. Rero uno munsi kintu cyambere nashaka ndakubwire nti nimba ufise ikibazo, nimba wumva bitameze neza, nimba ubona ibintu bitariko biracamo, ugira kwihangana kuko mu isi niko bimeze. Hari igihe tuduga, hari igihe tumanuka, ariko bivanye no kwihangana, bivanye no gusenga hamwe no gukomeza utera uje imbere, Imana izogucira inzira. Nuko Imana ibahezagire cyane. Uyu munsi rero dufise umutumire ari special, umutumire adasanzwe. Tubibutse yuko ibiganiro byacu tubikorera muri Adelaide, gisagara ca Adelaide mu ntara ya Australia y'amajepfo. Uno munsi rero turi kumwe n'umuntu adasanzwe, umutumire ari special. Yagwa yamana. Gute mushinga ntahe? Ni sawa. Meze neza cyane. Birazi. Yego. Turashima Imana. Urashima Imana. Yego cyane. Turi kumwe nande? Kabanze ndakurabira. Banza kundandira utaravuga. Azeke ndakurabira kuko. Yego cyane. Manze shime ko mwana anyakiriye kwanza. Numve ko akajwi kaza kugaruka neza. Cyane. Yego. Yes, ndabumva cyane. Je rero ku mazina nyakuri yitwa Augustin Pawan. Augustin Pawan. Ayo n'amazina nyakuri, harayanda atari nyakuri. Iyo tuvuze uko aya atari nyakuri naya. Iyo tuvuze uko Augustin Pawan tuba tuvuze ayo kuri YouTube. Izina rya YouTube
niyo ategezwa kuba yukuri kuko nivyo bikorwa byanje niho bategezwa kundonderera cyane. ariko rero duce dusubira inyuma amazina y'abavyeyi nitwa Augustin Pawan. Augustin Pawan. Yego. Ego ni byiza cyane. Augustin Pawan uno munsi twagutumiye washimye kuza kuri kamera zacu za The Story Room TV. Augustin ukora iki? Kwera iki washimye kuza kuganira natwe? Murakoze cyane jewe mu uvuze ngo nkora iki? Aho zishobora kumenya neza. Mfise akazi nsanzwe nkora kamisi yose. Ariko kandi mfise n'akazi no kwita karakazi kanje ari umwuga wo kuririmba ngira ngo ucubyumva. Ariko muri make ukuririmba konyene siko kuntunze usibye ko nako kumfitiye akamaro ariko ndafise ibintu bimbesheje. Uri umuririmbyi sivyo? Yego. Uri umuririmbyi uraririmba, uri umusani, uri umusitari, uri umuhanzi, uri cyo kintu biratandukanye ibyo bintu. Ibyo bintu biratandukanye cyane. Nivyo? Cyane gose. Bon. Ndibaza iyo umuntu avuze umustar abantu benshi ntibashaka kumenya ngo umustar ni ikintu kivuga iki. Ariko umustar yategezwa kuba ari inyenyeri canke ikintu gitanga umuco kandi uwo muco ushobora kugira akamaro abandi bantu. Je rero ntandukanye n'uwitwa umustar atazi icari cyo kuba star kuko ivyamwa byanje nibaza ko arivyo bitegezwa kuba umuco kandi niwo muco. Sindi umustar wo kwambara, sindi umustar wo kunywa itabi, sindi umustar muri ibi kuko star gishobora kukumenyekanisha mu nzira nyinshi. Twenda bitahura urumva umustar ni nkuko kumbure indirimbo zawe bikorwa wakoze byoba bibera umuco abantu. Byiza cyane. Muri ico gihe rero uba umustar. Aho niho uba umustar. Kubera ibikorwa byawe byamaze kuba ibistar. Byaba inyenyeri biraka. Yego. Okay. Uri umuririmbyi rero? Yego. Twibwire rero nk'umuririmbyi tukumva. Bon, nk'umuririmbyi no koresha kwisha mu gahogo. Kwisha mu gahogo niho byokorohera. Yeah. Nimba muzanywe n'amajambo y'urusaku ndabiyamye, nimba muzanywe n'amajambo yo kudutsanya ndabiyamye. Urabiyamye bose barabyumva. Tuvuze ati turabiyamye. Nivyo ni indirimbo ndabiyamye ni imwe mu ndirimbo ziwe, indirimbo zikomeje gutrendinga cyane muri no minsi. Uyu n'umuririmbyi Augustin Pawan akorera ibikorwa byiwe hano muri Adelaide. Ni naco gituma natwe twahisemwo kumwikora kugira ngo uno munsi agere hano atuganirira tubwire urugendo rwiwe muri ibintu byo kuririmba gushika n'uno munsi. Afite n'imigambi myinshi ariko ategurira abarundi bari hano muri South Australia cyangwa muri Adelaide, mbere n'abarundi bari hariya mu gihugu iwacu n'abari muri East Africa muri rusangi, muri Uganda kandi washe mu bihugu byinshi. Augustin naragerageje ariko sirovuga ngo ni byinshi ariko ngereranije naho naciye. Rege umaze kuva mu gihugu cawe ukaja mu kindi kimwe bibiri biba byabaye byinshi. Urumva Uganda, Tanzania, Congo, ibihugu byinshi cyane. Bisobanura ko ni indimi afise mu mutwe. Indimi ni nyinshi. Cameraman reka tubivuge na kamera navyumve kabisa. Jeje kibazo subiramo ico kibazo. Indimi mu mutwe ni zinga uno munsi? Nubwa mbere numvise je ngira ururimi rumwe nasamye ukaramba usanga ururimi rumwe kandi baza neza ko nibaza ko mu mutwe nta muntu agira ururimi. Ibintu by'abasangiro biragoye. Bo nagira ariko banyumvisha ico. Oya jewe mu mutwe nta ndimi mfise yo. Oya ururimi mfise n'ubwo mu kanwa ariko sinzi uko ndi kubona. Ubwo rero mu kanwa ruvuga rushobora kuvuga indimi zinga. Aha uvuze ko rero. Okay. Bon bivaye n'igihugu n'ibihugu nagenda camwe ndagerageza ariko ururimi nyamukuru nemera ururimi rwacu rw'ikirundi. Izindi ndimi novuga ko nizo twiga atarizi wacu. Mugabo sindakureka gutangiye nkeya muri izoga. Ndavuga igiswahili. Ndakubabarira. Igiswahili. Ikiganda. Okay. Niwe i presente mu kigande twumva. Ndakuramutse. Je bareko sebo. Bareko sebo. Je bareko sebo. Je bareko sebo. Yeah. Awari gucunyishura ati kare je bare. Kare je bare. Yeah. Yemwe warundi twaragenze tuzobona pe
tuzobona so turi kumwe na Augustin karagaciyemwo Augustin yego urakomeye rero muri make ndashima imana pe hano muri Australia biraza muri Australia novuga ko nta kwidoga kubera iciza cyo muri Australia novuga ko ubuzi buraboneka ubuzima bukabandanya Augustin uri Umurundi nivyo cyane gose wavuye mu Burundi ryari ugaca muri ibyo bindi bihugu ukisanga ugeze mu Burundi navuyeyo mu mwaka wa 2010 mu kwezi kwa 10 umva imyaka 10 ningahe iraheze kandi sindasubirayo utarasubira no kuja kuraba igihugu ndamisinze Burundi cyane kandi ndabakunda cyane ndibaza ngira ngo urabakunda uhava babwira n'igihe uzosubira gukora ama concert ibiganiro ibintu nk'ivyo Ogi kuririmba rero byaje gute canke mu muryango murabaririmbyi ni igiki cyakwespire kumva umengo uri kusunikwa kuba umuntu w'umuririmbyi ko ndabona kuri YouTube channel yawe ko indirimbo zitari nke kandi zifite amajambo akomeye turaza kubivugana ko murakoze cyane bo jewe kwisanga mu muziki muri famille y'iwacu novuga ko nta wundi muntu yarimwo aririmba cyane novuga ngo yararirimbye ngo bimenyekane ariko nakuze mbona papa wanje yararirimba ntiyacuraranga yakunda kuririmba ibintu ya focusinga yafasha urukanywa rwiwe canke ari muhira duteramije yaraturirimbira pe ngenda ndabikunda kandi yari umuntu akunda iradio bituma naje nkunda iradio nkaza ndumviriza indirimbo yakunda kuza araririmba yumvise ku maradio n'izindi ndafise n'indirimbo nanditse kandi narambaze kubikorera nabwo ntarayisohora yakunda kuririmba ariko nta muntu nari bwayumva novuga ko ari indirimbo nawe yari fonde mbera iririmba nawe ukayumva kuguma mu nyene mu mutwe yego ndayifise yego naramaze kuyikora kandi nzoyisohora ubu ratanguye kuririmba rero muri ico gihe yego hoba hari nkajari uravyibuka natangwe indirimbo ya mbere yasohotse mu 2012 byumvikana ko impano yanje yazananye mu kuba nkunda kuririmba urumva wasohoye 2012 ariko ibi byo kuririmba wora bikoze n'imbere yaho kuko no gusohora indirimbo urazi ko bisaba uburyo hariho cyane gose iyo ndirimbo yagiye hanze muri 2012 indirimbo yitwa Mukunzi ariko no kuvuga nayo sanzwe ndirimba mugabo ntafise ubushobozi canke mondo nk'umuntu afasha ashobora gusohora indirimbo Mukunzi kandi wayisoreye hano muri Australia no ahubwo sorry nihenze indirimbo si Mukunzi indirimbo yitwa Ni Wewe ni wewe okay ko Mukunzi ndiyo narayibonye yitwa Ni Wewe nayisohoreye mu Burundi muri 2012 muri studio Boulevard Star yari mu Kamenge ariko wavuye muri 2010 narasubiyeyo rimwe naringiye mu bikorwa nari natumwe ko hari kuri Independence baribukana Chancho Amis Ngozi chanda sohora iyo ndirimbo chanda iperforminga naho nyene Ngozi kuri presidence yaho y'Ingozi chanda vayo nshasubira mu Buganda ariko kuva ico gihe wasubiye kandi kuja mu Burundi novuga kuko namazeyo nk'imisi 2 chanda subira inyuma no muhira sinagiye ngo shike muhira kubera ibikorwa byari binjanye nari ku rupapuro rwa ambassade amasaha nari mfise chanda subira inyuma yego uratanguye ruraririmbye ugitanguye kuririmba mu bihe bya mbere by'intango umuziki wabona wakiriwe gute wakiriwe neza kugira ngo bigutere intege zo gukomeza indirimbo natanguriye ko novuga ko yaryoheye abantu benshi gusa sinaronse amahirwe yuko ivuzwa ku maradio kugira ngo ushobore kuyamamaza ahantu henshi kandi urumva ko nayikoze nkaca nsohoka asubira hanze kandi sinaye bwamenyane n'abantu babizi babikora neza ariko indirimbo yararyoshe hamangira Imana irabandanya intera inguvu nkuko bivuze n'abayumvise barambwiye ati bandanya ni byiza ubikoze neza sibye gusa ko ntaraja kwiririmba abantu barambwira ko ntobishobora bakanca intege ibintu nk'ibyeko nico nashaka ndakubaze kenshi ukura gusanga abaririmbyi benshi hari abaririmbyi benshi tuzi aho hanze asora akaririmbo kamwe ntagaruke turimbo tubiri kagenda ntagaruke bibonekana kumenga abaririmbyi canke bwe baba gitanguye ho hari ibintu byinshi bigenda bica intege nta bintu mwahuye byagiye biguca intege ariko ukavuga ati kankomeze ibyo bibaho cyane kuko ahubwo ntaravuga byinshi navuga ko umuntu ari we wese iyo atarahura n'ikigeragezo canke ikintu kimuca intege mu byo akora
ibintu vyiwe amenye neza ko ntaho bizoja cyane ariko nubona ikintu cyawe ariko uragikora ukabona hariho abantu umengo barakigwanya baguca intege bakubwira ko menya neza ko urimwe icamwa urimwe icamwa kuko abaduca intege ni benshi cyane ariko kandi bisabwa ko kubera igiti cama nico giterwa amabuye byinshi byaraguciye intege mugabo dutegereza kugumizako ukavuga ati reka nkomeze yego kandi ndabona abaririmbyi benshi hari nabo tuzi ushobora gusanga barageze na hano muri Australia mugabo bagahagarika kuririmba wewe ni igiki cyatumye ushika hano kumva ko wokomeza bo jewe ubwa mbere bwo novuga ko kugira nkomeze kuririmba n'ubutumwa bwanje no gutangura kuririmba n'ubutumwa bwanje mfise bundimwo numva cyane ko ntegerezwa gushikiriza abantu rero ubwo butumwa nkibufise kandi mbona ko abantu bakibukunda mbona ko bonakiza n'abantu yego ntabwo nshobora guhagarika kuko jewe mu muziki novuga ko harimwo ibintu byinshi bishobora gukiza abantu umuziki ufashe serious harimo ibintu byinshi bikiza abantu tureke gushimbira amafaranga ariko wowe ntukora nka business cyangwa ukora kugira ngo wiryohere cyangwa abantu baryoherwe uwo muziki ukora gute bo jewe sinkora umuziki nka sinovuga ngo nkora umuziki nka business oya kubera nkora umuziki nka business no biheba kubera umuziki uraguye kugira ngo utange amafaranga sindiko ndakubesha urayatanga ariko 90% wabyo muririmbyi kugira ngo amenyekane nkaje mu buzima no bwa mbere nkoze interview muramaze ntavyumva iyo nukuvuga zino kamera zacu ni ryambere no bwa mbere nicaranye n'abantu bashaka kunkoresha interview mana uhezagira urumva ko umuririmbyi ashobora kumara imyaka 10 atararonka umuntu amuserukako iyo uri umuririmbyi nyawe rero ntuburaheba iyo uri kuravuga ngo ni business wo bivamo kubera umuririmbyi ugiye kuraba ashora amafaranga kugira ngo amahera yinjire si vuba mba narabihevye ariko umuririmbyi nyawe aririmba kugira ngo akize umuririmbyi muri make arimo ibintu byinshi iyo ari umuririmbyi nyawe arimo umwarimu iyo umuririmbyi nyawe ubu umwarimu ukaba umuganga urashobora no kuba na musitanteri canke buramatari ukaba umuyobozi ugashika no mu kibanza uvuga ivyo perezida ngira ngo avuga ati binye uyu muntu aramfashije kandi bakakumva yego kandi ukoresheje amafaranga yawe bakakumva urumva iyo rero utari muri ubwo gwego urabiheba je rero ndirimba kugira ngo nkize abantu just abantu batore n'umuhamagaro wa ndi volontaire umuhamagaro kugira ngo ubutumwa bwanje bukize nigisha abantu mvura abantu nezereza iyo unezereje abantu amapressure agabanuka yego muri make ndabirimwo muri iyo nzira umaze imyaka ingahe hano handa hamaze imyaka kuva muri 2016 ubona gute umuziki w'abarundi hano kutumaze kubona ukwirikirana ndazi washikiye muri no ntara ariko bamaze no kugendera mu zindi ntara ukarabanye n'ibintu bimeze umuziki wa hano sinzi kushatse kuvuga no w'abazungu nanze nguvuze no w'abazungu twebwe abarundi canke abantu kwa muri Afrika muri rusange tugiye mu muziki w'abarundi hano muri Australia kumbure tuvuge hano muri mu ntara muri Adelaide ko sinovuga handi cane ariko turavye hano muri Adelaide hariho umuziki w'abarundi kuko je maze kubona ko ndahari muhunzi ntegeza kubona ko hariho umuziki kandi ikindi naco nuko mpora mbona abantu bantumira nkagenda kubaririmbira no kuvuga umuziki urahari kandi ndamaze kumenya ko hari abandi baririmbyi je sindi babandi bavuga ngo ntabandi baririmbyi nzi barahari kandi baririmba neza yego ahubwo ikibuze no gushira hamwe kugira ngo abantu boshira hamwe tubaka ikintu kuvuga baririmbyi bose bakaja hamwe no kuvuga nk'ubonye tugafata baririmbyi benshi mugabo mbona nabo mu mashengero nubwo ntarakubaza ibyo uririmba ibyari ariko benshi magana bo makanisa hehe rero nka mwibe mwitwa ko muri abasani basanzwe bo batari indirimbo zo mu rusengero ngira ntimava muronka abenshi muja hamwe ngo mukora ikintu kinini muri kumwe bo abantu ntabwo iyo tuvuze abaririmbyi dufate nko mu mashengero amashengero bo busanga ari amakwaya ariko iyo tuvuze abaririmbyi baririmba indirimbo zimeze nk'izisi abantu bakunda kwita ngo n'izisi kenshi usanga umuntu ari umwe
iyo abantu bamaze kumenya aho uherereye ko hari nk'abaririmbyi batatu muri make abo batatu bonyine barakwiye iyo abantu bishize hamwe mugiye hamwe mushobora gukora ikintu kinini neza cyane iyo mwishize hamwe mukagira urukundo murashobora gukora ikintu kinini kandi kubera aho umuririmbyi arimba indirimbo z'iwacu ari ashobora kuririmba nka kujya kwikwaya kubera umuntu umwe arashobora kuririmbira abantu 100 ikwaya nayo arashobora kuririmba ari abantu 20 bakarimbira abantu 100 nyene ariko wowe umuntu mukaririmbira abantu 100 urumva mubaye batatu muba muca burimbira abantu 300 kandi ari ikintu kinini cyane habura rero kwishira hamwe ariko andazi barahari yego mu ndirimbo zawe waririmbye ariko ntarashika kuri iyo ngingo reka nakubaze nti umuziki w'u Burundi muri rusange twakuze twumva baririmba bakomeye baba Christophe Matata hari abandi usanga benshi bagezweho byamamare nyene mu Burundi bakidumu sinzi n'abandi wewe muri rusange umuziki w'u Burundi wo uvuga gute ubona gute ufatiye ku rwego rw'akarere no ku rwego mpuzamakungu bo murakoze cyane novuga ko umuziki w'u Burundi ni umuziki ukomeye mu majambo make umuziki ukomeye nubwo nta support ndende zikunda kuboneka nk'ibindi bihugu kubera ibindi bihugu imiziki yabo usanga bafise support bafise abantu bitayeho umuziki wabo wizatunga bagashora amafaranga bikomeye bigashiramo amafaranga cyane gose bo uburundi nabwo novuga ko turafise impano pe ntavyo yumvira ngo hajya muri East Africa ngo ari abantu bose bumvya abarundi birazwi ko umuziki w'uburundi ufise akanovera kanatsinda ugiye kuraba abarundi nibo bantu basigaranye umuziki ufise amajambo ya discipline urumva abandi usanga ari byo gutukana abandi baba bafise amajambo yabo bacokorana yego uburundi bufise amajambo yubaka umuziki wabwo ariko ico tubuze n'abashoramari mu muziki yego iyo abateye dufise abantu bashira imitaye mu muziki nk'ibindi bihugu twosanze umuziki w'uburundi ushobora kuba woba hejuru mbese y'ibindi bihugu umbaje rero ati ubona gute umuziki w'uburundi bonovuga ko kweri sinovuga ngo turi inyuma ariko kweri turacafise ibintu tubura turacafise ibintu byinshi cyane cyane bifatiye ku buryo bifatiye ku gukunda ivyacu biratugora niko no bivuga ikindi naco abantu ntibemera gushora amafaranga ku baririmbyi biwabo bayashora ku bandi ahubwo ugasanga bashoye amafaranga ku bandi baririmbyi bo hanze uko cari kibazo urasanga no ku maradiyo y'igihugu ugasanga muri iyo myaka yari irangiye ubu siko bikimeze mugabo Imana ishimwe ko byahindutse ugasanga ku maradiyo y'igihugu bavuza ko indirimbo zo hanze z'aba Selindio indirimbo z'aba Rakeri z'abandi ugasanga nizo ziguma zisamirana ku maradiyo yari aho mu gihugu mugabo iziwacu zo mu gihugu ziwacu ugasanga ziriko ziravuzwa novuga ati nk'ubu novuga ati Imana ishimwe kubera hari ibintu biriko birahinduka cyane ariko no kubwiza ukuri n'ubu unye abatoba barahari aho ntitwohadeha abatoba barahari kuko ndazi hajya mu Burundi hari abaririmbyi benshi bahari batavugirizwa indirimbo zitavuzwa pe kandi baririmba kandi ibyo baririmba bavyumva mugabo ugacusanga indirimbo ziko ziravuzwa zabande zabuvuze ba Kelly ba Michael Jackson bande kandi baranapfuye mugabo ugasanga indirimbo zabo kandi uriya muntu ntaho bahurira ngo amuhereze ifana nta naho bahurira ngo amubwire ati kandi n'abagwiza tunga nta naho bahurira ugasanga rero ibyo wacu tunaniwe kubikunda muri iyo nzira yego wavuze ko hari indirimbo z'Imana n'indirimbo z'isi woririmba iz'Imana cyangwa iz'isi bo je novuga indirimbo ndirimba kubera turi mu isi novuga nizo kwisi sizo mwijuru ariko ubutumwa ntanga ugiye kuburaba kenshi bya zitandukanira indirimbo z'Imana n'indirimbo z'isi mbo nk'umuntu yaririmbye ibiterasoni siko izo n'izisi izo kweri nta nubwo ziba ari izi kwisi ni y'Imana nta nubwo ziba ni za daimon niko novuga siko indirimbo zitubaka kuko muri make isi yategeza kuba iy'Imana uririmbye ibintu vyiza abantu batuye ku isi kuko ari ab'Imana bari kuburirimbiye Imana ko rurimbiye abantu bo ku isi kabaririmbira neza ariko maze kuririmba ibinyuranye n'ivyo uburirimbye ibintu
bitubaka bitoba n'ivyisi bitaba n'ivyisi muri makereje ndirimbo indirimbo zigisha indirimbo zihumuriza indirimbo ugiye kuraba twodita ko ari izimana jewe ndabivuga uko kuko nimba ndirimbye ati ni wabunkundi ngo ngendere nkiri muzima kuko nimara gupfana cuzokora ngushimire uriko uravyumva Bibiliya nayo ivuga gute Bibiliya ivuga ati nimukundane muraba impfuvyi abapfakazi para kugura isanduku umuntu yapfuye urumva nimba ndirimbye ati nindirimbo nyinshi nshira mu Imana urabizi nimba ndirimbye urugo ruhira urasenga cyane gose okay ndasenga ndemera Imana Kristo uri umwisilamu wemera Imana mu myizerere ya jewe ubwa mbere bwo ndemera ko Imana ari imwe kwisi no mwijuru nta kindi kintu kiriho candemye nta nicakuremye nta caremye inyenyeri ukwezi izuba nibiyaga n'imisozi atari Imana n'abasenga baze baratandukanye ni uvuze ngo Mana yanje utavuze ko ari Imana yaremye isi yes kuko Imana ni nyinshi aho tuce tubagirwa ko mbere nimba ukeneye gusenga umuntu wese nimba akeneye gusenga akavuga ngo Mana yanje agahereza aho nyine agacavuga ibindi jewe ntitujana tuzakuyivuga ukayidefinisha ukayirobanura mu Imana yes vuga ati Mana yanje uveje kuvuga Mana yanje ugereka ko ibya bikorwa byayo wewe wandemye waremye isi ijuru inyenyeri ukwezi wowe tegeka imvura igagwa bukira bugaca ukwezi bugatembera ikazunguruka mu buryo atankingi nayo nyine civuga ati iriyumva inguvu ikavuga ati kweri uyaranseze nta na kimwe nta gisumbice ukwiye no kuvuga ariko ubimbugiye izindi Imana ni nyinshi hari n'abayikubita ibintu imbere y'ibibazano akavuga ati Imana ico tukigira ngo iyo nindi nkuru tuzoshikako ariko nashatse kukubwira ko nemera Imana imwe rudende ntama ndi umukristo wo mu Adventist yego wo ku munsi w'indwi yego that's good abadukurikirana muramwumva ariko arasobanura ibintu neza cyane ibibazo arabyishura neza cyane kandi nizere yuko ikiganiro gikomeza kukuryohera ukomeze kugikurikirana gushika kirangira ibintu byinshi cyane agiye kudusobanurira agiye gukomeza adusigurira Augustin yego ukunda kuririmba ku rukundo ni igiki gusunika kuririmba ku rukundo cyane turiko tuja mu minsi y'imperuka bibiri iyo mvuze urukundo simba mvuze gwa rundi gusa rw'abafiansaye kuko ni gukunda kuvuga hari n'indirimbo nabonye ngo ni umukunzi saga y'uririmba hari akana k'umuzungu muri kumwe uri kuragafatanye ni za nkundo zitandukanye ushobora gusaba ari zibiri canke zitatu aho warabyitiranije muri make indirimbo mukunzi mugere kuri YouTube channel yiwe mwirabe iyi ndirimbo mukunzi mutange comment muvuge ko ndiko ndabesha cyangwa ntariko ndabesha Vaton Records Double Kick Augustin Pawan Tarantantanta Tarantantarara Tantantirara Pamparira Tarantantarara Kenzi wangu najua mina kupenda siku zote siwezi nikakuacha kamwe maana kila siku naona mimi nakufuata sifedheleki kuwa nawe hata mikoani urembo wako uzuri wako tabia zako zinanifanya wewe kukupenda hata watu wakichonga kwako nitasonga kira kwemera kugira jewe nusonge mukunzi muri make umuntu wari wese afise umukunzi wiwe arafise ibyo ashobora kuba iyo mwereka ko ari umukunzi we wa vrai ukuri sivyo iyo turirimba rero ku rukundo tuba tuvuga ati urukundo rwaratimbye abantu turabibutsa ni bya bikorwa mvuga no kubibutsa kweri uwo muntu afise umukunzi wari wese nimba adashobora kumufata azi ko ari umukunzi wiwe ntitumusabye ngo agera bishe kuri YouTube ingena mufata ingene baganira no turigisha kugira ngo umuntu amenye ingene ashobora kubana n'umukunzi wiwe ndirimbye rero mukunzi ari nigihemba ntamufise urumva ariko iyo ndamufise nkanabiririmba biranamfasha ariko mbambwira ababanye nabo babafise bamenye ingene babafata nimba namweretse ati umukunzi wawe utegeza kumuba hafu ukamupfumbatira
n'umukunzi wawe urukundo rwaratimbyira abantu ntibakirufise rero bigatuma abantu badakunda kubizera mwebwe baririmbye ngo urumva hari ngo gufata umuntu imbere y'ikamera uko kenshi aravuga ngo muzana ubukobwa bwiza cyane mwajya mugatororokanya nyene Imana yararemye Imana yararemye ngo umwana mwiza asumba abantu ubwiza ibyo rero gasha bituma abantu batabizera ngo usanga ngo hajya ibyo nibyo none yo gushutinga ngo hari ibindi bisha bikurikira aho wapi aho reka tuvuge gutya tuvuge ko nko ku muntu akina filime ari umusuma none aca yiba ntabwo yiba abari arakina kugira ngo avuge ati igisuma cibuka hama agacavuga ati mugabo ntidushaka ko mubi bisuma ijya filime ntihera bavuze ngo umusuma aratsinze urumva hera bavuga ati umusuma aratsinzwe nanje rero nimba ndirimbye ati mukunzi fata umukunzi wawe neza ntabwo mba ndakubwiye ngo ugende mu kumufata mu ngeso itari nziza kubera mba ndirimba ingene ushobora gufata umukunzi wawe neza ntabwo ndabwira ngo uwo ari we wese ngo abe umukunzi wawe uwo ari we wese ngo uyoragure no umuntu agira umukunzi umwe bigize urenga umwe ubu ucitinze uba uciye inyuma wa umuntu bavuga ko inyuma yes uraturirimba irindi bivuga ngo ndabiyamye ni bande wiyamye bako nugufisa basi nimba muzanywe n'amajambo y'urusaku ndabiyamye nimba muzanywe n'amajambo yo kudutanya ndabiyamye nahisemo kugendana n'uwo nkunda nitaye ku majambo y'abaduponda insaku n'ibihuhi iwacu ntibikunda yama ni kwa kundi nyine oh na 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 oh yeah nimba muzanywe n'amajambo y'urusaku ndabiyamye nimba muzanywe n'amajambo yo kudutanya ndabiyamye nimba muzanywe n'amajambo y'urusaku ndabiyamye nimba muzanywe n'amajambo yo kudutanya ndabiyamye nahisemo kugendana n'uwo nkunda yitaye ku majambo y'abaduponda isaku n'ibihuhi iwacu ntibikunda aho hoza bitwa jimbunda narahiye jewe sinkundabunda ndabiyamye kuko nimuzi icatumye nkunda nanje nimuzi icatumye mukunda yabasavye mutureke turwane mu nda bo sinovuga ngo ni jewe ariko nawe ndazi urashaka kubiyama ugishukuri uwo ari wese ashaka kubiyama ubwa mbere turazi neza ko hariho ari abantu baraje ushinga no kwinjira mu buzima bw'abandi bantu si mu rukundo gusa no mu ngo no mu buzima bijya dukora yego no muri business hari abantu rero bivanga mu bintu by'abantu bitari gwabo gushikaho binjira pe bagashaka bakarenga umupaka wa murongo bavuga bakawurenga abo rero nta mpamvu yo kubabwira ngo tubongorere ngo ibi nibi ngo abana basarishije no turabomora abarinzi twe turamena ni gukubita utababarira kubita kabisa tukavuga ati nimba uzanywe n'amajambo y'urusaku bandanya genda ku ruhande jewe anahisemo kugendana n'uwo nkunda bo muri make nariko ndavugira abandi bantu kandi ibintu turirimba burya birabaho kuko baba bantu baratubwira je kenshi nk'indirimbo nkompoza cyo nashaka ndakubaze we inspira gute amajambo nkayo ni biki ufatira kuki ugira wandika ururirimbo ukompoza gute biba byaje gute wahuye niki bo indirimbo kugira ndayironke kenshi wabona tugendana n'abantu ibibazo ducamwo société tubamwo cyane gose iyo uganire n'umuntu ukabura umuririmbyi ntabwo ukwiye kugenda kuko nimba umuntu akubwiye ikibazo nta nkubona je turiko turaganira ngaho uriko umuntu uzoyandika cyane gose nk'ubu no ndashobora kuvuga ati ngoma nandike ku ndirimbo y'abanyamakuru abanyamakuru ntabwo ari abanyarusaku urumva nkaho nakarorero umunyamakuru si umunyarusaku ariko ashaka kumenya ibiri mu mitima y'abantu ntabwo ari urusaku kandi ntiwinjirira ubuzima bw'umuntu ubushatse kumara amakenga abantu rero muri make message turondera turonka twandika dukoresha biva muri société tugenda duhura nazo ibikorwa kuko kujyanye nakubwiye ati dushaka kuvugira abantu turavugira abantu kandi urabonye ko indirimbo yarakunzwe n'agashimwe ndabona irafise yararose n'agashimwe yararose agashimwe kuri radio
Black FM Black FM iri mu Burundi iri mu Burundi yarabaye ya mbere ni shasha iramaze igihe ariko yararonse agashimwe Black FM okay irabi ya mbere ravuzwe ukwezi itowe ku buryo bigaragara ko imitima y'abantu navuze ibintu nico gice kikwereka navuze ibintu biri mu mitima abantu barashegeshwe baravangiwe barinjiriwe mu buzima ndabivuga bace basanga ati umuntu yarabonye ko aratuvugiye ejo hahise ncambona washize ko kandi kuri YouTube channel yawe mugende murabe YouTube channel ya Augustin Pawan mukore subscribe murabe n'indirimbo zihari zifise ubutumwa message ikomeye cyane abisi abo wiyamye n'abisi nyene abisi ejo bundi twavuze ati nanje nduwisi kandi ubona aho tuzanya abisi nanje nduwisi uranyiyamye abisi rero ni babi abisi ni babi abisi bameze nabi iyo tuvuze abisi ntituba tuvuze ababa kwisi bose ariko tuvuga abantu badashaka kubaho uko Imana idushakira badashaka ko tubaho badashaka ko twebwe tuba mu bugombe bw'Imana urabona iyo umuntu aremwe muri make nta muntu yemerewe kugira nabi ubundi ndavyumva twategeza kubana neza ariko hari haba abisiremba mvuga niba abandi babagenzi baduca inyuma kandi ibyo bibaho indirimbo nshaka gusora yego iyo ndirimbo ntuzokwishimira abantu bisi kuko benshi nabakugwanya ntuzobaha umwanya kurusha Imana yawe kuko benshi nabakugwanya n'abansi bawe ico kwereka mu mitima yabo ico bakwifuriza osanga Imana yakurinze byinshi kwa kundi nyene meya ntuzokwishimira abantu bisi kuko benshi nabakugwanya ntuzobaha umwanya kurusha Imana yawe kuko benshi nabakugwanya n'abansi bawe ico kwereka mu mitima yabo ico bakwifuriza osanga Imana yakurinze byinshi bigira intama kandi ari ingwe z'imibango bagusomye ifanta bayishizemo ibigusonga ariko Imana igakinga ugataho jandajanda ukagendana nabo bacicoba Imana icicanze niyo Mana humura Imana yawe iracakurinze abo nibo bisi hari abantu tugenda n'abatugenza hari abantu honyora ahantu batora ivu hari abantu ucira hasi amate bakayatora bakaba yabonye hari abantu ukora business yawe bakabagiye gutoba hari abantu parking imodoka yawe bakayitwura mu ipepo hari abantu watsa imbabura bakayisuka mu amazi hari abantu ronka akazi bakagucongera uravyumva abo nibo bisi kandi bagaca baza arabagenzi bawe nyene mugasangira agacupa umwanya bagashiramo akantu bashaka ngo uve kwisi abo nibo bisi yego ngo umustar ariko ni umustar Augustin bushiko urashobora kumbwira impamvu ubona ko ntari umustar je mvuze umustar canke urashashakisha bon ubu ndafise abantu barenga isegiteri mbaze isegiteri urabumva segiteri yego ndafise abantu barenga basumba agacimbiri bagasumba isegiteri no kuvuga ndiko ndufate ndashobora kuba mfise nk'izone bankurikirana uri kora byumva numva ntari star kandi baba barindiriye ko ibyo mvuga barazi ko ari ubutumwa bwiza iyo ufise abantu rero ufise abantu barenga 10 urazi nyumba 10 ko ari star hajya nyumba 10 uya abari umustar abantu bose barabanyene yego na president ararindiriye raporo iva hariya kandi ubugize ikibazo agera ku no kuraba nyumba 10 no ugonze urabona nkundi muntu ava mu indi sector akaza n'ikinga agaca agonga muri rya zone bavuga ati genda hamagara nyumba 10 star arazwi birazwi ko atavuze iki kuba umustar ni ibintu byinshi urashobora no kuba umustar wo gushona ibirato ukamenyekana ko gushona ibirato jere umugasi ndi umustar kubera sinzi ariko umuntu avuga ngo tubanye star ngo tubana Madrid ngo tubona
amasheni tubona amahereni tubona amatatuwaje tubona jesi bya ndi star n'ibikorwa byanje nivyo byangize umustar wabivuze ko ibikorwa by'umuntu nivyo bituma bigaragara bigatuma abantu bavuga ati ni umustar cyane gose je nta dread zongira umustar sinanse simvuze ngo umuntu ngo atageze ngo umuntu afise dread ngo si umustar oya ariko kidumu ni umuntu twemera kandi amuvuge mu izina aradirimba bikumvikana nta dread afise ntiziba yifitiye igipara gusa kabisa barabara yawo yego urya ni mutama bo kandi n'uvuze dread simvuga ngo ariko nawe urashaka kugira dread ukagira n'amaherere mugabo ukaburi ikopa urabyumva ariko ubu star rero ni kijya kintu abantu barindiriye kikabubaka biroroha ibikorwa byawe ko bimenyekana uri kubikorera mu mahanga ukunda gusanga turi mu yindi mico hano nk'ikino gihugu turimwo imico ibihugu tuvamwo birenga amajana 2 twahuriye hano hamwe muziki biroroha kabisa ko umuntu ashobora kuronka ahatoborera akamenyekana uravye ko bimeze umuziki bo ahumbaje ikibazo ndagukomera nabaje kuko umuziki kintu cyambere na mbere no kubwira ushaka ko umuziki wawe uje habona gumako kuko umuziki kweri sinzi umuntu yavuze ngo ikizino umuntu akwiye kumera nk'ikizino kubera kweri mu muziki ni nk'ikizino utemeye koroha ngo wiyoroshe ntushobora kumena gutobora ikibambazi cy'umuziki uroroha kandi ukongera ugakomera rero novuga ati umuziki kugira ngo mvuge ngo biranyorohera cyangwa ngo biratworohera cyashaka twe turirimba turino kuko kenshi mu Burundi urabona urashobora kuririmba uri nko muri quartier ugasanga abantu barakuzi barakumenye uririmba mu kirundi cabo urumva gatoye ukagira uku ku radio barakumenye ukagira uku bakakubona ugakora ama concert ukagira gutebwa muri mu mahanga nka twebwe turino mu mahanga no kuko nkaho usanga umubanye wawe hano ni mu original umundi mubanye wawe hajya kumbura akomoka mu Bushinwa uwo nta nivyo yitayeho nta niki biroroha bo hano ntivyoroshe tubivugisha ukuri hano muri Australia ntivyoroshe ariko ku barundi bacu muri association yiwacu muri community kwera bakunda ibikorwa by'iwabo turagerageza kandi nawe urayibona turagerageza tukayibumvisha ariko ikibazo rero twe duhura naco kugira dutobore twinjiza umuziki iwacu turi mu mahanga ivyo ndabivuze kuko nzi abaririmbyi benshi bari hanze mu Burundi twebwe reka ndakivuge gutya tumeze nk'abasaya abantu bari hanze ku muziki uracumva wowe n'umwasaya yari karahangana na leta bifise ibikoresho byinshi mwe barabamena we nimba uraze basaba bavuga ngo twumva ngo barasaka mwese urumva kugira nzibahera leta nayo ikubita urufayi umva irababangamira mugabo basaya kenshi baguma basonga umva kuri kamwe kabo ntibaheba baguma baza natwe rero hariya turafise abantu hariya ibaze nka muri Australia nimba turabaririmbyi 5 b'abarundi gusohora nk'akarorero canke 3 basohora utuziki 3 icarimwe urundi hagaca habomoka abaririmbyi nk'ijana bafise kandi bamaze gufita platform baza bazi si ibyo byonyene bamira ku mbuga abantu barababona urumva ku radio n'ama interview nk'ubu narimaze imyaka ingahe ntafise interview bo bamira kuri social media urumva gutoboresha kibambazi ntibaguha gahembo ariko social media namwe muzikoresha twozikora ariko nta indirimbo negake zishika ku radio ngo turonke ingene zishikayo zivuzwe tubangamirwa muri byinshi urumva ibi tubangamirwa cyane ntimubirondera ama connection nyine ayo y'ama radio ama connection turayarondera reka mvuge gutya turayarondera ariko indirimbo imwe canke zibiri zitatu nimbo zisohoye mu Burundi hakaba hasohotse indirimbo 100 ukora byumva kandi ku muntu nyine ari hafi burya bavuga ngo utari hafi igiti nikimugwira utari hafi igiti nikimugwira urumva uwo mugabo nabona ari je rero mvuga ati mbere nsaba kweri nsabe haba ku banyamakuru bacu babikomeze kuko baramaze kubana ko natwe turirimba twaremeye turapambana muri gwa rumwe dukubita ubukwere ndabona jewe nka je novuga giti cwanje nabandi akarimba kiwacu karadoboka bakakavuza mugabe bibazo ntituratobora ntituratsinda murashika iyo mvuga ati natwe turasaba kweri
kuri twebwe turimba turi hanze bibuke ko turiho ko twe tuhari nk'abambasaderi kuko twe niba tumenyekanisha ibikorwa byacu bizotuma wa muririmbyi wo mu Burundi nawe avuga ati hari undi muririmbyi ubwo nsabye ndashaka kugenda kugira igitaramo hehe muri Australia ni kubera ntashobora kuza gukora igitaramo tudafitanye ubucuti aje ngaha muri Australia yakigwa na twebwe tudakereye ubwo bucuti ngo habeho ubwo bucuti natwe tubemvite canke turondera abantu bo ngaha bashobora kubemvita mbo bashobora ni wamaze kucuguma iwacu utarenga imbibi kimwe nabonye mu bikunda gutuma abaririmbyi bariko barazamuka muri bino bihe bakunda gushika intege bakagarukira mu nzira ariko ugasanga hari indirimbo za kera zarimwe n'aba Kidumu amatata bacanje wa misi ugasanga zikumaze kuri hit imyaka n'ibindi gahera gushika nuno munsi n'abaririmbyi bandi bashasha baje bagashima kuzisubiramo ariko ugasanga indirimbo zimwe abaririmbyi bamwe bagitanguye kumenyekana ko kwiwanyu ugasanga ururimbo rugiye kuri hit cyari ruvugijwe iminsi mikeya rukazima ni message mudafise ikibazo n'igiki uyu munsi je nishura rero bitandukanye n'ivy'abandi bishura uko bon dufatire nko kubaririmbyi biwacu nsinkira kubavuga amazina besho babajije ico kibazo bakunda kwishura bavuga ngo abantu bubu ngo ntibaririmba message nziza ariko jewe siko ndabibona no mbere message zihari no munsi kubwiza bwazo sivyo burasumba ariko ngisumba ziriya reka ndabikubwira ingene bimeze reka ndabikubwire amatata bajya bose baratubereye inyenyeri mu gihe cyabo yego mu gihe cyabo ariko none ubu abantu baririmba kera ntibahari ntibakihari ntibaririmba none bo kuberekeza mara umunsi umwe ubu nabo barahinduye nabo zimara indwi imwe turabafise n'ubu ntabo mvuze muga turabafise barasohora abo nk'abakiri umwe bari indirimbo ntabwo ari nka kera ariko ndakwereka impamvu rero impamvu niyo ngomba ndakubwira ntabwo ari nka kera barahari baracaririmba indirimbo ntishobora n'ubu ngo ndakubwiza ukuri indirimbo je sinshatse kuvuga wewe sinshatse kuvuga abaririmbyi ngo ndabadomeko muga ndazi ko dufise abaririmbyi ba legend baririmbye kera indirimbo zigafata ariko iyi saha nyene nabo nyene kandi baracaririmba muri bwa bwenge nyene bakoresha mugabo indirimbo ntimarindwe none impamvu urayizi indirimbo impamvu itamarindwe kera ngo ndabikubwiza ukuri nimba ari mu Burundi hari nk'abaririmbyi batarenga nka 20 canke 10 bake cyane canke 15 urumva abo rero 20 canke 15 iradiyo zari zihari yari RTNB igihugu hari indi yari yari oya yari RTNB muga yari ifise chaîne ya mbere ni ya kabiri urumva igiswahili n'igifaransa kuri chaîne ya kabiri yes ikirundi kuri chaîne ya mbere akandi ka radio kaje gakurikira kera yari radio yitwa bonesha kera yitwa radio umwizero umengore kwizera ibyo byose iyo radio RTNB ihereye mu gatondo dufate indirimbo y'umuntu yavuzwa nk'inshuro zitanu n'ubugendo ufata indirimbo yiwanje imwe bahagarika izindi bayivuze inshuro 10 ku munsi yumvikana mu matwi y'abantu iraryoha ntawe bahigana me ntabo bahigana uro competition yabaye nini cyabaye ndakubwije ukuri ntabo bahigana indirimbo 10 zimaze umwaka arizo zivuzwa zonyene bikora byumva zategezwa kunyengera burya ikintu cambere kiryohera umuntu yacumva kenshi cyane umuziki iyo bavuze ari umugani baca ariko hari umuziki wumva rimwe gusa utaranahera no kuvuzwa ukaduzinya ni radio kubera urazi igituma no kubera haba hari izindi 10 zasohokeye rimwe kuri irya ndirimbo zisha zizima ubu rero abana igituma navuze ati nabajya ba legend ubu barasohora zikazima hariho abantu babazimya basohora indirimbo imwe rufaya rw'indirimbo ijana kandi zose ziryoje zibibiriti umva nawe ntibaca bamuvuza iminsi yose kandi ayo mahirwe ntakiyafise ariko babandi barayivuza kuva mu gatondo utasha gatasha ndasabye indirimbo iyi nini yavuga izina ntibaze no muririmbyi basabye indirimbo iyi nini yitwa indirimbo ugasanga izo ndirimbo zasohotse ari zitanu zizovuzwa umwaka canke imyaka 2 nabo nyine batarasohora n'izindi kubera Ejo bitumara abantu bazikunda. Ikintu camye mu matwi yawe muririmbya kuvugirije umunyamakuru akuvugirije indirimbo yawe ikavuzwa kenshi kweri irafata. None umunsi ivuzwe mu gatondo saa 6 ako kantu rero uvuze
ndakumva kandi nokemera kuko gasa no kumenya kaje ari gashasha mu matwi yiwanje bivanye n'ivyo nahora nibaza ariko reka tugende kuri social media uno munsi abaririmbyi benshi baracururiza kuri za YouTube cyane cyane n'andi ma platforms nka za Instagram, Facebook n'ahandi ariko cyane cyane YouTube usanga kenshi indirimbo zanyu ama views ari make nuko mukiriko murishakisha mugatwara abandi munakwita bakaririmbo pa umwanya mutoya gusa ugasanga ama views ibihumbi zirakubise mwebwe biri gute ntimurondera ngo murondera aba subscribers ibintu muzamuke mutera imbere akamvuga ngo imana jewe imana irankunda igituma je mvuga ati imana irankunda abo mfise boss abakunzi baje bose mfise bajye ubona kuri channel yanje ziya views ubona bajya aba subscribers banje ubona bajya ni dori nta robo irimo hari amarobo rero n'abantu usanga hari aba fake n'abandi nta robo irimo ndabivuze ndiyemera je ni isaha mpagaze kuri stage nkaja kuririmba ndazi sinovura abantu 100 baza abantu 100 iyo ni akona gacimbisha sinovura abantu 100 baza kundaba imana remba bare kuba ntafise miliyoni 5 z'abasabone ba fake abo no hamagara muri show sindababone abo rero imana ibandinde imana ibandinde kugira ngo ninaja mu Burundi umuntu akaba yabonye kuri channel yanje ama views ibihumbi 100 mugabo yagura itike agiye kwinjira mu ntu zagasanga intebe ziragaragara imana ibandinde ariko ushobora kufisa ibihumbi 100 ugasanga harabari muri Canada harabari mu Bubirigi harabari muri Amerika harabari mu ahantu hatandukanye ndakwiyamye uri mu Burundi siko ukaba utazwi mu Burundi ugashimenyekana muri Amerika batumva ikirundi ndakwiyamye gusa ikintu nzi kimbabaza kandi ntabwo boss ndakiga cyane ariko imana imbabarire bo ikintu nzi nuko wamaze kugira ama views ibihumbi 10 uri mu Burundi bagisha ko indirimbo ibihumbi 10 bagaca bayibona ukuri yego oya reka tumaze oya maze reke nturamenye yonje ibihumbi 10 bagaca bayibona siko nizere ko neza na neza ibihumbi 3 biba biri mu Burundi basi data wanje ibihumbi 7 mu mahanga mu barabu mu bazungu hariya ugiye kuri stage yo wategeza kubufise ibyo bitatu byose kaja kuri stage hari ibyo bitatu harabari Makamba harabari Ngozi harabari bo badafise ubwo bwo mu bihumbi 3 rero Bujumbura aho bugira ico giteramo cyawe abo biteramo ntibari Bujumbura gusa ufise ibihumbi 3 mu Burundi ufate Ingozi ukabubi Bujumbura nk'akarorero ukafise abo bantu nta ushobora gukora igiteramo i Bujumbura ngo ura abantu 1000 canka abantu 800 muri sale muri sale none umaze kuririmbira abantu 50 ufise ababone ibihumbi 5 ibihumbi 100 ntabyo mvuze mu mbabarire gusa jewe bo nzojyehe kumunsi nagiye Bujumbura bakababanye ko mfise kagacimbiri kawe nimba ari jana nahaguruka kabisa abantu bakavuga ati turi 5 uratuzi turaguhaye views turirimbire bihere ibyo bizokunezera ibyo bizonezera kweri wa muhamagaro wawe ubutumwa bwanze ubona ati 5 bwarabashikiriye aya uroza abantu 5 ku bantu bo gutwenga ku binyamakuru bo kwandika kabisa bashobora kuronka 5 wangu bishuye nk'idolari igihumbi canke amajana 5 mu Burundi reka tuvuge ko ushobora kuronka 5 uri mu Burundi kubera Jesse mbandirimba ngo ndonka amafaranga oya ndose amafaranga kuvuga ndirimbe none indirimbo video uraza amaheri itwara sino yavuga ariko urazi kugira ngo uhagurutse mu cameraman wo muri Australia ngene bigenda ni kwisaha ico nta muntu akiyobewe ngoze indirimbo imeze kurya amasanamu nkajya no cangera kurondera ubutunzi
ahandi hantu ngo nzoronka abantu bayansubiza ndabikora kugira ngo je burya butumwa bwanje urakorera mu muhamagaro ubutumwa bwanje nimba ubutunzi nimba buzoza sawa butaje nta kibazo ntangorane mugabo mugabo umunyagihugu wa munyagihugu mutoyi amenye ko nimba ndirimbye ati kora udakora ntakora udakora ntakaje amenye ko ategerezwa gukora urumva nimba ndirimbye ati turakuyaga Burundi we turagukunda umurundi amenye ati turafise Burundi avuga ati ko mu Burundi no kubukunda nubwo butumwa bwanje men nta mahera bunoronka nza kubwira abafana ngo nimwaza mu gitaramo ngo muzoyansubiza no nibaze ubutumwa bwanje mbone ko babwakiriye hama dufasha na leta gutwara mu Burundi canke muri East Africa no wahe muririmbyi Augustin akunda cyane mu Burundi canke muri wicitegererezo kandi nakanibo haririmbanye n'abaganda men bo nararimbanye n'abaganda reka mvuge kwanza ku muririmbyi w'icitegererezo mu Burundi jewe abantu bose bantanguriye kuririmba abantu bose bantanguriye kuririmba bakaririmba ibintu bihumuriza je sivuga ngo umuntu yantanguye kuririmba muga kaca aririmba amafuti bacanjura misi umuntu wese azi ko aririmba amafuti ndamwiyamye muga muri business yiwe sindamwinjiriyemo arumva urakunda bose rero abaririmbye ibintu yego umuntu wese akora umwuga wiwe ukamuhereza icarya mugabo adatukanye kubera utukanye wangu igihugu cacu cyacafise discipline uno munsi yahindirimbo iri kinezera cyane Augustin atari muzi wawe ni yaho kunze kumviriza cyane muri no minsi atari mu ndirimbo ziwawe utanguye umwaka wa 2023 mvuze ngo nagira ndayivuge none ndayirimo ari indirimbo yitwa umurundi yaririmbwe na D1 ariko ndayirimo tuvuze iyo ntarimwo ncanyohererwa indirimbo ya yoya nshasha yitwa nyakabiga yego ndayumviriza okay tuko turagenda dusatira ku musozo kandi twizere ko kino kiganiro kiko kirushizaho kubaryohera Augustin akunda iki yankiki Augustin n'abafans bavyumve sinkunda umubeshi ngo je simbesha sinkunda umubeshi ndankumubeshi ndankumubeshi kabiri nkunda umuntu avuga ukuri nkunda umuntu avuga ukuri kandi sinkunda umuntu yiyumviye ashaka kumenya ibiri mu mutima w'umuntu kuko ico kibanza siciwe ico ni c'Imana sinshaka umuntu ashaka kumenya ngo naka mu mutima wiwe hari iki agashaka guca urubanza rw'ibiri mu mutima wawe sindagikunda tubwira imigambi tubwira ibiri gutegurira muri ano mezi make yari imbere aba fans bawe bitegurira iki fans banje twazananye n'inguvu nyinshi muri 2023 inyuma y'indirimbo sose n'amasanamu abisi hari ikindi gikorwa navuga ati kizoza kuko sinoguma kuri ya level ngira ngo mba nifuza kuduga gushika abafanizi banje abakunda ibikorwa byanje bakunda ubutumwa bwanje twizere yuko uzogaruka hano kacamamaza ukaduha ikindi kiganiro cyane gose Augustin mu myaka 10 iri imbere yibona ageze he nibaza ko abarundi baza bamaze kumenya 2033 abarundi bose kubwo ubutumwa bwanje baza bamaze kumenya gukundana baza bamaze kumenya gukunda igihugu no gukundana yego gukunda igihugu gukundana gukundana umusheri wawe mukuri gukunda umusheri wawe atari uburyarya pana kumuca inyuma baza bamaze no kumenya kutivanga mu bintu by'abandi yes sivyo nawe bwaje nibaza Augustin akunda football mugabo ntiyigeze ayikina nko yagize umwuga niko biri no gukina ndakina muga sinabigeze umwuga ijya football mwakina mukira abana batoyi yari ifise amategeko yandi usanga atari muri football tubuze ibyo kuvunana oya twaranavuga ngo dukine byo kuvunana hasi gukina umukino ugacuvuga ngo dukine byo kuvunana kandi muri ko murakina kandi mukavunana rero murajya amategeko ari nk'amategeko nk'icambere mwarakina gushika murusha nta mwanya wo gukina wabaho abana mwarakina mugakina gushika umvise ko murusha nyine mugira mugwe hasi no gutaha ukita mukacamona mugataha arigiye mwabona umwe yatashe mugasiga murakina itegeko rindi ubona ririmo ryo byari bitwengeje cyo mupira mwakina nk'abana umupira ya muri quartier canke hariya ku gasozi bon
bashambo nibuka iki mu mategeko twabona twe twihangira umupira waburi muri ko murakina nko hagati umakoze ikosa umena nta murefa twaba dufise ugacutora n'amaboko ugacutora n'amaboko ugumi none abantu bagatangura kukubita bagatangura no kukubita uri mu maboko kugira ngo ukore hasi kandi ukore hasi bacha mu maboko twara kukwinjiza Dore ko dusozera harakandi kantu wumva wobwira abadukurikira abafans bawe bo abafans banje nta kindi no basaba cyane mugabo bo ndagusaba kantu kamwe nsabe abantu bakurikirana umuziki wo mu Burundi aho rero harimo n'abategetsi ndabizi mu mamodoka yabo baravuze indirimbo zacu zazindi zivuga ngo turakuyaga Burundi zazindi zivuga ngo gira utahe n'izindi z'abandi baririmbye simvuga zibanje jenyene n'izindi z'abandi baririmbye kujya baryoherwa nabyo bikorwa byacu sivyo bafate bujya bushiranganje bujejwe inkino n'imico kama badutera intege babushiremwo umutahe kubera nabajya tuvuga ngo naba amical de musiciens ya droit d'auteur bajya bakurikirana ivy'umuziki naco bokora mu bushiranganje batagize gute batahadavuyeyo budget iza gusayiriza bajya abantu batujejwe ico ni gisabo cawe usavye abategetsi barabizi barazi ko dukora kugira ngo abarundi babeho neza turi volontaire muri make kandi barabizi yo tuvuze ati abantu nongere kwa kana nukuri ndazi neza ko umukuru w'igihugu aradukunda kandi mu bintu nzi ndazi neza yuko iyo hageze iyo yumvise nk'ikintu cabaye mu ntara malaria yateye korera yateye barashira amafaranga mu mambirasa mu modoka twari imiti mugabo bari bagira gushira amafaranga mu muziki umuntu aririmba rimwe ugacukwiriza uburundi bwose bavuga ati ujya mu zuga cuvuga ati mwirinde kugwanya korera mukarabe n'amazi meza umva uririmba ijya ndirimbo ubu kavarinze igitoro ubu kavarinze impembo yabazogenda gusansibiriza mugabo bagashaka kwima amafaranga yo kuja muri studio mudufashe bushiremwe amafaranga hariya muri bujya bushiranganje kugira ngo bujya butumwa dutanga natwe murabona ko turiko turakora leta sivyo aho rero noho novuga ati badufashe kweri kijya gikorwa kijya gisata nitwa breminga bajya bashikiranganje bajejwe igisata cinkino n'imico kama oya ahubwo bajya bapanga amabije tuko bagira ku mategeko baha bavuga ati baze baribuka ati hariho abantu nabo bitanga bashama amahera yabo twebwe dushama amahera muri studio tukagenda tukarecordinga ntawe dusaba umutahe tugakora video ntawe dusaba umutahe tukavugira igihugu ko ari ciza abantu ngene bokora ngene abantu bokwirinda ingwara abantu ngene bokingira igihugu ngene bogikunda dukoresheje imitahe iwacu tukabura abadusubiza amahera mu Burundi tukwitegeye ari rero abarundi uraje nibambwira ati ngo sivyo bagende kuri comment hariya yes bande muri comment bavuga ati ingo indirimbo zawe turazikunda uziduteramishe uduhereze ubwo butumwa ni kubuntu kubera jewe nimbo umuntu azotanga ibihumbi 5 n'amahera ya saruzo yapana nimbo umuntu azotanga ibihumbi 5 maze uvyumve amahera bompa je ndaza azoba yasare nyene azoba na gukodesha ivyuma kubera je singenda kunigana ngo nguri imodoka ngo ngire gute no ubutumwa bwanje bubinjiye mu mitima bakunda igihugu bakundane bareke kwivanga muri ibintu nk'ivyo niba bigenda muri comment rero bagashiramwe akavuga ati Pawan ngo nzogenda nivyo twizere yuko twagize iganiro cyiza kandi ko mwakishimiye ni umuririmbyi akomeye cyane w'umurundi akorera ibikorwa byiwe hano muri Australia yitwa Augustin Pawan channel yiwe twayishizeho aho hasi muri comment section niyo itangura muce muyifyonda ko mukore subscribe no kuri channel yacu ya The Story Room TV hanyuma ibisigaye turabashimiye cyane ko mwadukurikiye Augustin wakoze nitwagutumira ngo nzogaruka cyane kandi mwakoze kunyizera mwakoze kumpa ijambo bevuze ngo TV yanyu itwande The Story Room rero turabashimiye cyane mwakoze Imana ibahezagire ciao murakoze cyane